Torrare a pònnere in primu pianu sa pessone e fravicare unu percursu fora dae cale si siat pregiudìtziu. Chin custas paràgulas s'assessora de su Traballu de sa Regione Desirée Manca at presentadu sa deliberatzione aprovada dae sa Giunta regionale pro su potentziamentu e s'inclusione in su traballu de sas pessones chin disabilidade. Est prevìdiu unu pianu triennale chin unu istantziamentu de chimbe milliones de euro pro aviare unu mudamentu culturale supra sa chistione de s'inclusione, chin unos cantos interventos chi an a pertocare impresas, partes sociales, traballadores e pessones. Intre sos obietivos fintzas s'atuatzione, a pustis de oto annos, de s'artìculu binti de sa leze regionale nobe de su duamizesèichi, chi previdit e istituit su Fundu regionale pro s'ocupatzione de sas pessones chin disabilidade, chi in sos annos at postu a banda ses milliones de euro. S'impreu de s'abba suterrànea diat pòdere èssere una manera sustenìbile e de profetu pro parare fronte a s'emergèntzia ìdrica in Sardigna. A lu nàrrere s'Òrdine de sos Geòlogos de sa Sardigna chi in una nota pedit de èssere presente a sa mesa permanente istituida dae sa presidente de sa Regione Alessandra Todde chin sos sìndicos de sos territòrios interessados de sa sicagna. Podet andare bene a fàghere bacinos artificiales e digas chi però patin su tempus de sicagna o de abba meda pro pacas dies, comente semus biende fintzas como. Pro àere unu aprovigionamentu ìdricu sichiu e sustenìbile si diat pòdere pessare a integrare sas riservas de superficie chin cussas suterràneas pro sas cales però bi diant chèrrere istùdios istratègicos prus fungudos. Sicundu s'Òrdine de sos Geòlogos de sa Sardigna su chi s'est pessande de fàghere como at a contribuire a un'istajone de istiu in emergèntzia, chin s'abba ratzionada pro sas atividades produtivas e pro sos impreos civiles. Est pretzisu imbetzes a investire in istùdios programmados chi permitan de fàghere interventos programmados chin tempus in casu de sicagna e sighende critèrios de sustenibilidade. Una proposta chi su presidente de s'Òrdine, Davide Boneddu, at fatu una paja de chidas faghet a sos micròfonos de Telesardegna. S'ùrtima novidade in su grupu de traballu de sa presidente Alessandra Todde, sa 'e nobe, est Alessia Rota, romana, chimbantaset'annos, chi est istada a capu de sa segreteria amministrativa de sa Todde cando fit sutasegretària in su Ministeru de s'Isvilupu Econòmicu in su guvernu Conte duos. Sa Rota est s'ùrtima pro como de sos consulentes diretos de sa presidente chi podet contare supra s'esperièntzia de Jacopo Comparetti, chi at traballadu in sa comunicatzione de sa presidente in sas esperièntzias romanas de sa Todde, Stefano Esu, chi fit zai in su grupu de traballu de Christian Solinas pro sos entes locales e Diego Corrias a sa programmatzione. Sunu chimbe sos consulentes esternos, Andrea Balduzzi pro s'indùstria, Franciscu Sedda pro sa limba sarda e sas traditziones, Stefano Ferreli pro sa legislatzione, Thomas Castangia pro s'innovatzione e Nicola Pirina pro s'isvilupu territoriale. In s'ìnteri fintzas sos dòichi assessores sunt acabande s'issèperu de sos collaboradores chin sa nòmina de sos capu de gabineto e de sos diretores generales, su bonu, fora de s'orgànicu de sos funtzionàrios zai in atividade in s'amministratzione regionale. Rete Ferroviària Italiana ch'at a ghetare su ponte de sa ferrovia chi galu oje partit in duos sa tzitade de Terranova dae sa zona industriale e dae su litorale de Pittulongu addasiande su tràficu de sos mezos mescamente in istiu. A su postu suo RFI at a fàghere duos pontes novos in sas foches de sos duos canales Zozò e San Nicola, adeguandelos a su pianu de minimada de s'arriscu idràulicu e at a pesare sos binàrios de belle duos metros. Sa nova l'at dada su sìndicu, Settimo Nizzi, in s'ìnteri de sa presentatzione de su pianu Technital chi intro su duamiza e bintisete at a pònnere in securesa sa tzitade dae sas alluviones chi ant cajonadu morte e disacatu in su duamiza e trèichi e in su duamiza e bìndichi. Sas impresas sardas prus minores binchen sas istruturas prus mannas rispetu a sos grupos italianos e èsteros garantin prus postos de traballu. A lu nàrrere est unu documentu ammaniadu dae s'Ufìssiu Istùdios de Confartigianao Impresas Sardigna picande in cunsideru datos Istat. Chin prus de sessantabattomiza pessones su tantu de s'ocupatzione artesana sarda est tres bortas in prus rispetu a cussa de sas corporatziones italianas e istranzas. Giacomo Meloni presidente e Daniele Serra segretàriu de Confartigianao Impresas Sardigna sutalìneant chi est una. una cumbinassione de fatores istruturales, culturales e normativos chi favorin sas impresas artesanas sardas rispetu a sas multinatzionales. Sas aziendas prus minores difatis s'adatan menzus a sos mudamentos de sos mercados e a sos bisonzos de sos clientes, abarrende cumpetitivas fintzas in cuntestos econòmicos metzanos. Sas impresas sardas sun unu presìdiu de setores de importu mannu pro s'economia sarda, che a cussos de sa moda, de su mànigu, de sos servìtzios turìsticos a sa pessone, pro nde mentovare unas cantas, sichit Meloni. Sunu medas sas impresas chi an una cultura imprendidoriale forte, chin una punna a su traballu indipendente prus arta rispetu a sa mèdia europea.